Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan Ramangi hakerdog ying jongpi. Seng Samla Mawlai Pyllun haka hendreu tarik ubanan naitung arajar arpuai kala yakendo yo Myntri katanat municipal uba senyau halang dahar ban pendai ya ka jing jong ka jing sma ka bala kersoi na Marten ha Mawlai Mawyong kamtam ka jingwan bret ya ki jabok jaban na ki hospital bat niki wai pat ki jaka haba keren shikilat pathai kubor unongelam ka Seng Samla Mawlai Pyllun uba Samuel biam ulaong ba empat la aban ong ba ka jingi kendo kalong ka bajab namar ba Myntri ula pentik na ba Leit Jngoh Shwa ya ka Marten Shen. Ula ong ba ka Seng Samla kan ap shipor ya gani ka jingkular jang Myntri ban Leit Jngoh Shwa ban ya de kumwei pat kilenti. Ka jingwan ka jangi sa kani ban ya kendo ya minister in charge kalong kalor kanong rem ka ba filai i ya ka jingut ka jingnam ba ya ka jingsma utung ka ba mi na po ka Marten. Bat ka jingta ja betul kala air ka ba mi nang kina po ka biomedical waste kaba dan yang ketugas treatment plan hang thi te kadeh lo kata kan ren kejingwan yang kedua kejongi ya minister in charge jangka urban affair pada municipal te kejingi keran hi kan ka janmi ke pemerintah pada minister in charge kalong ba koi nginem patlah ban ong ba kalong ke besiso nomor kani kadeh kalong pending isu jangka jangka senang Mawlai ke balas lembak ke bagi nang elam berim kinang elam senang kinang elam sembhalang affair like such tom. That this time they hello kejeng ut jeng nam yang jeng ipai ma they hello kejeng yo kejeng mi extra yang jeng tiga biomedical waste kepala le kepala le katung ga jeng Ailad ya biomedical waste arajar khat rep jadi hello keni kadung rem bagi pai ma ki ut kejeng long kejeng man hang thi tengiwan bani kenduk mata hang ni bat nakaliang minister hoi wang oi pi kal kampat long ke successful keni kejeng kenduk kejeng te henry ulah ai ka asuran ba hapada setangkat tu kan ni sengi setang habuk di tu kan ni teyohi kan sadan kan ke assurance ke bau ai ngi kalau bau ulah dok ai ba kan dan ke site inspection habai te bakte ke Marten nang thi ba kumju ya ke biomedical waste ke biomedical waste ke sedang hang thi nang bakla ka sedang hagi senam arjar arpo te kan ni ke biomedical waste dak ong pi pe kembang ilang hak tu si ke bangilai ke site inspection ke dei ke balale dak ke jing Ailad ya ke biomedical waste arjar khat rio ya ke bakla Ailad ya ka kumgi act kelam dekat ke public hearing kelam layo ya ke public concern kelam layo ya ke NOC nak kalian ke derbal bat ke jing pen khendru ya ke jing jinga jeng ke mitar ke ba katum ke biomedical waste act kini ke biomedical waste act ketika treatment plan hang ke di Malong San spa mitar jinga negara residential area henry pilai ke jing long jeng man hang ke batang tu ni mitar keladai ke tu ke biomedical waste nalor ke ke Marten tegede helor kini kadang ribu ngiwan hang di bani kenduk ya minister nak kadau ya ke jing ya ke bangi kenduk lembak tiga biomedical waste ke Marten katung ke jing ai asram jangan kalian jong minister hi uang baik ba kandan ke site inspection ta sisil badan ke site inspection ke bolong ka bumul ba simau arti ligisem ke biomedical waste ba kumjur ke Marten henry ulah ong pat yang ba ngimtep ma namar ban naki por naki tu kisngi ki por belale ba kila dak ong ba ke government kala wat siwat jaka te minister lu mentau ong ba nak kalian ke jong uru lawat jaka hakini ki kindiat ski hadian bagalami ke tu site inspection jaka Seng Samla Mawlai Pyllun ya ke Marten ya ke biomedical waste kalau dan kata ke meeting jong ki he officer ki bade jong ka urban jong municipal bar minister nak kisngi hakini ki kindiat ski blokat sengau sengi ya kata te henry pat ngimtip pat ya kata ke jing kular ke jong u tiap kan long nak kemlong kata ke jing wat jaka ke jong ki namar beling hilang concern nam pilai hi kembala lembaga social media lembaga media yang kata ke jing wan jong kinyut nanti po Gente Hills bat hak sendir ubang ilap yang so kinyut bawa nanti napo Marten napo orang men nanti nak kam sipai tekeni ke dige ke bangi melak man pediang nalor kelut jong ka Marten ke alam heavy alam overload dia kan long silong komni tak kamlong kan beling in sipiang yang silong dak jing semak kata tak ka pedi ke melak pediang ngani tu ipile asus nei je gibring besar satu ki ong ba nilai seni ada syat serwa dok mesti tungtap lami lupa tang ke jing semak dekat kateng dak ondok tungtap ke bang roh oi gede tungtap ke bang tak man ya ke kiak jong brio jong yang apa Mawlai dekat ndai tang kitu besar tu wat di kini kisdang barang salor untuk jayur ke selai karya kendong lum kendong pedeng ke modal beki gay yorung help kendong puarlen nai karan ke jing semak laki ru ngai dekat jing ai asran jong minister ong bangin selai site inspection nanti jengin ap ya kata jing wat ke jeka ke ki kembali lakular naduk meswa haduk mentar par lakun urlom dengan jepek ke bakilat Leit site inspection tigidan ke jing tmuru pan kalian government kan tiet ke jaga tamang ngimtip haduk anu ke tiet sisa na kim tiet ke sisa ya kata dia ngi ke jing start government ya kata tamalam ke jing tmu jong nong Mawlai hi ba be ke Marten
kadang kerja anak nang thie ikwa yang beauty jang selong hi kadai lembaga Marten lah bang ikwa anak dak pak tim dai su dak iu namar ba Marten ka lut jangka ka ong pi kala hebi ba kerta ka jangka ro cui pi prabu kendai fos nang bumbu ong girong ba kerta ka jangka kala palat ke de mentan sunek sa kum ni te ba mi hak nang wi distrik lawan kit yang setai kata ka de ba mla su priang ke balik sarkar kamla ban solve ke problem menta ka sarkar celak kan rekhi ka jidak sampus nam how ni Januari jang usnam banwan tangi ni problem jangka isu tangi ni problem ni bami nak kata ka isu Marten hadu mentaru melak ban solve dan jenggot ni kata ka jengir khi ka celak hak jidak